Oh, la, la, oi, la, oi. Oh, nangchonoi, Belson Tisso nangchonoi. Porial kachidun me bo. Belson Tisso hong nangbarnoi. Belson Tisso hong nangchonai hedet alangli jo. Ade kangtang nai abang lo. Rat atum aning kesamse. Social media lo na ta. Rat atum ademand ke hong si chethan nai bolo. Halaso ahut nangthama kadokave Karbi Anglong arat ta lo ketok-et lo. Komat abangphu si labangso alam ke-ulai abang ke adai tu nai punon, komat lo labangso alam ke-ulai thulang. Kalai lo, kalai lo. Mo non phi kithi kejang, mo non phi epheng anta ulai longle lo. Ni chona ning thilo to. Kopi apotlo non ke-ulai det ke. Komat abangphu si non ke-ulai ma labang le hadi adai pachitu na. Kroi, kroi da simalo. Lason chingvai joiji pulote social media along vanvedet nangpo, separate si chingvai nangpo. JI sir ahem si chingvai dam joi nangpo. Non ke nupek sowek arti cholo. Belson Tisso ni lage, Belson Bihari. Alom so ta hore, alom so. Alom so apor pise na. Social media along dam, alang ke ante, chirikot lili lili ke.